Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Bienvenido sana mwanchi muri yabwita seni Ensoko ni gocheragire chinse to chia bono mugoroba stwiro beire bwikirano kwene kebinango koletera tole amangana mayabu na beire kawa tikano gosemere witunga kwa bere kwego keria emerobilio emigita seni keganchinkuru kerobo Freda Anchinkuru kwa Clinton Ondigi, Kelvin Mogoi na Baranaba Sondari na bago chikutufuata siya kwanekia amari kune chibicha na chuo chirase nchiringi ya kuruase studio ya kabiruta wasabiro karansiko benito kurbono wikomwe Niga mariganio yo mwerio yo komwenia mutietereri giata wibita seni ibiki gusi nyagisira richoni mayaka hagenderera ase enka yaye ekinyorokia nyakiure wadi ya Wenyamatuta eungi ya West Mugrango ni county ya Nyamira osio bokweni gwakwaye litkulia Ijumaa Nigo ya mate amo nababwatani be chitibia monechi radio banyara ko baba kumunyura nyagosira richoni mayaka asomo kyoye bogo semia na bogo wakachisimi na bogo ko mukyoye kwenekia wikirani ale merobiri yaye ase emigondo Kolengana n'umunyakirugo bw'abatiotereria ase bunge ya West Mugrango Joel Ombui nigasabire abatiotereria kubwatirana helio komoenia oyo mobo kuna gutumanya mulikito Steven Nyariki Embunde Ekero toika ase kenyoro kia Nyakiure ase wodi ya Wenyamatuta ebunge ya West Mugrango ya Nyamira nigo amariganio yoko mwenia mutiotereria omokongu bwibita seni bekegusi uyere kwero kari choni mayaka dietaria riobobiare Joshua Mayaka Oindo nigo gaiga bagenderete kure muboina Chindagira chigendete korosi wa marigani yo mwerio bosio wokweni wakwaye ritko ria Ichuma Richoni Mayaka uyu iboretwe 1954 uyu okwete karine miaka 72 nigo habeire gakorerwa ao munabwate sirenene anene mono gocha sebita seni byekegusi Joshua Mayaka Oindo yo manyekanete mono na Richoni Mayaka. Richoni Mayaka ndi atonyora chitariki 5 na boni gatogenderete ne mipango yaye wikira ritukeria rero chitariki 13 mutinyo 5 asitogenderete no korosi nyumba yaye kurwasira twachire amo kune community kanisa na mashabiki yonsi kurwa ese chinyumba cy'ubutangasaji mipango yaye gere mna Lero tokore nyumba yaye litukuri Aramisi tarehe 14 na arusiwe enyumba ama nyumba yobokendu ya Nyamira level 5 ama ego saberwa se kanisa yekeruteli ya Nyamira Korengana na Joel Ombui hoyura muteneri wa mashabiki a West Mugrango nigekerekio asabiro kubwatirana okuya erio komwenia umutiotereria uyu chiete nkuma tubwatira nemeroberie iga amone family kenyoro kanisa amasabiki yagusiye ngimana nyanguru siko yagusiye kya Richoni okore mirimo yo gusabiki asama tukamange togenda somo chokunga buno yo naende tubwatie omurobere na korengana turaye kuna korengana tubabekire oboroso bwo mochoko litukuri Ichuma ne family ne mirobere family ne kanisa ne kenyoro Korengana no muswati oye Sabina Mayaka oyo boigo osirwa na bana ba Richoni Mayaka nigo bereire obuya Mayaka abwate nemono ase obwanchani gochia ebitaseni byonsi byekegusi ase boigarenke omonto bwomokya na boigo omuremi nje Sabina nyanja mama ya gonde reso ye Richoni mugaka
Richoni namurendire emyaka emingi ekero achagete korwara orwarire ngaki entambe lakini torendaine nere inche naende ntogasaneti nere ekero akogenda Nyasaye amorende naende taumerana ekero kia omoerio. Inche nabo nkomotiga nyomba naenda nakora egasi yane nere okora egasi eyia ya obosabiki kiara namanyete na amatuko amange achagete ase oboremi Richoni noro riarenge number 1 ase goadvise abanto Richoni noro riire number 1 ata kera rituko saa 11 iga ari gogwakera esimi ase kong'akera esimi gontura na komboria na kimogenderere tabu koreng'ana ne kanisa ya Lutheran ase Richoni are kogenda nigo bakomwenyora muno omokristo yobegete omokio yase kanisa to mugakoigwa Richoni niga arengo omonto bweng'enche enene ase kanisa ekanisa eye igare gosupport ekera amagachari nero orenge otineta amagacho ekotineta ase eng'encho yogosupport ekanisa kero korigeri mega yane gaiga namarigania agenderete ase eriko nabo igo enyomba y'omwerio yerishabiki rikong'oria renga ase bitaseni bionsi biborari ane mono biagusi Richoni mayaka kere bagendete kubeka emeroberi yaye omweri bosibo kwenio wakwaye ase rituko ria hichuma korwa sensemo ya Nyakiore yogotoka ase ewodi yabo Nyamatuta imeye bunge ya West Mogrango ya Nyamira ingo reporter ya Nsoko TV Ritaranyarike Steven Embonde Maiga higetaseni kigagia Nsoko TV kumurikire nka yomugaka Abel Nyariki kurwa ase kenyoro kyobosando kegotoka ase ewodi ya kigogie bunge ya Kitutu cha Chenote county ya Kisii uyo butogeta amagoronsi omwaka bweriwe ya mochimikiana 52 nene asabeire kagwetera emechando hemenene ase barwete okoburia gochasa abantu bamwe bugwancha kubakonya kweneke buna nkonyorare wheelchair na boigo omochokoroye omonyaruka anyare koba uyore klasi ye 10 na kabere anyare koba gakurane skuru na kweri ase amatemo manene a KCSE nigo litkoria rero omusamali omuya ase rieta Joyce Kemunto wetera omosubati omwabo airera mogakanyarike wheelchair ase bagokeire mono obokonyi obo na kugania abantu bagendera kobasira n'omuriketo Petro Machini agotumanya Magiga yigetsene kigagia Nsoko kumurekerea amatemo kurase kinyoro ky'obosando onguboke ewodi ya Kigoge bunge ya Kitutu cha Chenote county ya Kisii iyo yaganetio bokonyi asomugaka bwenkeyo Abel Nyariki abutogeta amagoro aganetio nyange yo kwigenderia nigolit kuria rero musamario muya serieta Joyce Kemunto aesokire na kogwerro mugako yo enyange yo kwigenderia naruchinse amachiabo nyunyu wonere guchigia njole toigweta mangana ya ni sister ya narore ngumbu gikamuruma sana bakabona incha gutumika sana gochanga igagantebi ngiche bako muchioyo ndaturu mugako yo minto sokole wheelchair nere nyare komokonyoreri bagako nakobere tete korra sokuru gautara ni wheelchair ekogera bono maguru tabwati amoire pole sana sokuru nyare gugutara rinde de wheelchair omochokorobo aserita Teresa Ongwae oyobwanete kweneka ase okwerikia matemo manene a KCSE nigo yatebekanire nigo mwana oyo atachikunyako bagakwirikia korende nigo omosamario muya nere aisokirie na kumwenekeria nyako bagakwirane klasi 11 eri achikunyako bagakugendera masomae yo mwana oyo wesukuru na atema kumurigeria chinjera nonya na oba nasangiti omosamario ko Nairobi omongi nonde werweta mwire sukuru na kwarata no mwarimu bono mwarimu atebanga ibagandi gotoka orechesero okorire ariye sukuru ne yonsi asororo anyagosoma achikoja ka form mwaka na ikire kingento na atebigwa bono mwana nkoboringa na itabitaga ne sukuru na atebigwa ende andosi go gatanga tumurire natagendoro igo ainaro naigwa bono bosamario byamburinga tanyora kende iya kuchire sukuru na kingo saba samaria maya bankonyo muna bankonyerega nere bamokonya agende sukuru arusiko ekorengana na Teresa Ongwae nigagokirige tambukirikiga na gotebani garage kubeko mukia elio goikere ndoto yae ngosa benjaba nindite yali kure na form 3 kurandigirie school ngina ni form 3 nchukuru indengere ndoto ya nuguchimo wana na sabire mongonye wana indengere na form 3 nchukuru kire ndoto uchimotu na njibona
ukwanekerekyo nigo mugaka Abel Nyariki no mong'inoye Grace Nyaboke amo n'abana babo ne amate bagokire gitambo kirekiga ana wakwambia ase balia bonsi bagenda kurobo konyo kya senkeyo piamano aiga no enka yane ningwata bokongu ekera bokongu bonkabareta ngarangeria inyoro bosaiti na nyota kisendu mwaka 74 indiya basamari bankonye tinkwa maisiko lakini bono narora mogoko gitomo nene nyasa onkonyire na nyore muna nakureta sabo samaria naretere gwirikia bono ngotenya sanga mbiamono no musamari ori nyasa kunete onyekiria nere nyasa moseseni anya komamenda amenye bia nere asesenugwe ashukuru jana kwa sababu mmemletea dad wheelchair achukua tunaweza kumchukua church chukua tunaongoja bike kuja hapa nje ndio tumchukue church lakini sasa zai amepata wheelchair yenye tutakuwa tukimtembeza nayo kwenda church hadi unanjeli tangani nkwira nilimbi yamon nale kwenyara kuchinya gitari lakini naigete gitari ningendete konyoro wogwenia naende nimate ngasi natigiri nyagitari endene na nimate naende ngabantu ba media se serikali ngima setegerete tibagontiga basugumo bogima bwane mpaka baroreka ndolekana na nche gokore gasieri yane yebigeri na gakorere yomokia yepd yokorigeria mugaka na abana bono natebire mbuyamono tingo twara amange mbuyamono naende mbuyamono etabwatie kerenga aseguricha mbuyamono aseguricha naende kamurato obokonyi bondo bunge tunashukuru torengo muchiyo noro muna bakoruma itumunde yukurira munde yukwirangererie ndwali munde mwete muno butakani ndwali munde yukwirangererie njara lakini ekero yakurumira ukurira oyogotokonya tigatokonye konyo mugaka apeli konye familia yaye aiga nasi kinyoro kyobosando ekigotoka ime ye ward ya Kigogi ebunge ya Kitutu Church North aiga nigo twatarete chigwikibere chetire na gutarira enkeyiga ebwate obokongu obaganite obokonyi bomugaka Abel Nyariki wheelchair asokubutuka amaboro na boigo amateiga nigo omorkiwa oyomo rekirasi gia 12 ataragende skuru iskirero kwetera omokonyi na boigo omonto bomwe bogwancha nigo tonya kabuto gwike wheelchair yo somugako yiga aborkirie omogokobo asabono bakobolirane no murabanya ko bagusirwa nabantu eri mwana obo anyako bagakwendera eskuru korpoteria Ensoko TV kurase kinyoregega kyobo sando ime yegodi ya Kigogi ya mungi Kitutu Church North County ya Kisii Chempethwell Machin Unenchereye moyo gwikirania obokoreri w'ebigambiro wetera abagayani ange n'abananchi nigo litkolia rero omunachibi no munene ase ekigambiro gya Kisii Dr. Bernard Mwansa amona babwatani bande hara okwigora kweyabisi yobogayani imenya ntrago ewodi ibono ebunge ya Nyaribari Church County ya Kisii kawa kwa na chinga kecho nigeta sene kiga gia Ensoko TV nigo mwanasiasa yo hagandri basi nigo mwanasiasa hagandri abagayani abo gutumeka ibagerio kokonya abantu gusonsora ebina ebitari wanchererwa ase barire eira yo guchia gukora emirimo eyo no bwene amo no bwasioko Asilieta igongoro kwa Dr. Bernard Obaye Omwansa naende igongo kora egasi aselito lya Gusii na koti namba 2 wetani agwo naende igongeire majukumu gosegasi yo gukora amang'ana yokugayana amang'ana yokugayana igarara kabere ya moto korokana alternative justice system ande ntubwata yakoro kuna mediation na jiro je jirara kabere ya mala court next mediation yera libosongo itongo yara sugu na neye kuna private mediation eliya okorwa na abantu bali begeiriwe kugayana amang'ana ao na lera serituko lya lero na bonde no mogoko manene egiagera igona ikira iganyanturago esauri yoko igore obisi yo yego jigokonya abantu baito bagusia asenseme ya nyanturago
naende bari baerwe egasi eyio ekiagera borokereriwe ase ari kotini twaborokereiri naki bagoika tiga bakona abantu baito bakore egasi eyio ase obuya naende barete obuya ase ekenyoro kebwate gosera n'obuya nekinaro turago okerabe amang'ana amaya kerarabe abantu bagora amang'ana nabaganiri gokoro ekintu korega na aria yogotigonga ogotigonga gose ogotigonga kwa abana gose okorwanereria ende elinde okora amang'ana aria atari amaronge yobotigongi amang'ana ekabira yaro takokorwa ase egekaeke ngurube byonse biro bikoretwo kotini ona amaya muraiga mwensi mugendere gokora amang'ana ayu erarekane ko babuya nande moenda gokora chionochi njiro jigoja chiacha gatia na botogo de wane jikiro jimura chitiga kabisa mo wana chirochi bono tiganya saa tokonye tobe tokobwaterana na abami ababate naiga abegeirigwe mono buna chimidieta bakoro kwa CPM na baigo na abande mbararoro abarache gokora so eng'encho yokobwaterana begeire HS ase igo ntobe tokobwaterana ase enchera enene na Nyasaye natobwatesi ekero turabe togokora ekeiga nagokire kiagera training twakora ya HIS yemanyikaine buna alternative justice system yabeire omo neno itokoro kwa honorable Omwansa ototebiri HIS injerere na into togogete tonyeganyete kiagera eyenere njira yemo abantu baito baranyale konyora oboene ingi kiagera HIS yaja buno omo neno itato tebiri igatagete ekoti etagete ebine bibigo chole ekoti toba bamo babo toba bakristo ekoti intumba litogo chagaiga twagayane ebine biri gwente kugayana ibine biri mbiroro buna abaminto bachikire batebanga mbiroro tutari gosoanana na ende ntoko bisona kulingana nelichiko so togosaba Nyasare nde abantu bonsi bartokubwaterana barabu na ino bali muri skalia ekero mwakire chikoti echinke wajire mediation center okonyamaskani wajire HIS center okonyamaskani ekiagera gera iga lichiko ndinye manyetenga neroro Egati yabamenyi korase ward ya Ichuni ensemo yebunge ya Nyaribari Masabe county ya Kisii nigo baorokire ogotagokiwo kwabo asenjera omurobiri bwokwena na chigwe chibasali ogendete koenekirwa bagukwana nabariki amang'ana nigo bono baruro koboria gocha somo governor we county ya Kisii Simbarati koenekia ngo yasona ni aregati eliko aya no mochando yo asekagere unanige gati chifom chikweno no gocha sabamenyi abarotesko ye county ya Kisii genda amenya obagote ba chifom icho nigo nchibwente kolenga abamenyi be county ya Kisii James Yongore kwa Ichuni ward abantu igabaje tamambi sana kuri chifom lakini egento yo kuminkelinga kifomu kiana nukia Nyamira bantu bayichuri batanya wa kifomu omwesi migwa simba gato abantu banyamira na bawo wakira chikura usina abantu bayichuni onya abantu bawo wakachikura ingiye kwa kifomu cyachikwa Nyamira kitaje central place na endonye ndi yanyarekana gato gusaba iga abantu bayichuni obisi yerekeroka erusi woro echekerugo esa abantu bonsi bagocha banyora egasi yabo yakorwere buya onye gitigeri ko boro onye no mu wada diminyo gotogambira iro tigaruoro toigo mu wada diminyo mwao agende sako genda tonyo umuntu otabya mangana okoraki oigwa munyasa igotiga ndunto igoswa kurugaiga paka chifomu toreterwa onye nkirigocha tomanye ntobwatie ke emwaba ntobwacha watu wachifomu numwesi migwito banze kumusaidieta unabona umuntu yuru mazimba uno musabu county agende endego mwatora lieta na nemanyete ekera cha gutungaina ingira ko sia mangane meteime abaiboli ba minto asamanyeta kuri Joseph oyo mechende muri churipot na ande na rule korwa ngeroka na rule ne riboti ye buna togenderete kujohigwa etonde kujimwa chipasa linko ebutole buna gireti 10 ndi buna kiatenete mobeleti moje moye kuchichi form echi
bono tuigule nonye numugaba noito na nige kwende au ngonya gutangaza bale inga inguru tumbagende te ku chifomu bono tuikire inga nyali bali masaba niri tuko lya lero twale kwa ku chifomu na ndi tukatangaza rugoro maiso marole mugaso igoro inga togende bakeke rubo togende tukikwa ku chifomu ekyaroro twabogete mambia no eno muntu togende sabali ende nga twabakaranga ka transport yakakara nyikeke rubo na ikireke rubo na ndi namanye ko tebunga bano bono irana bakakeroka inga ibono guchakana na magorongo zo na ndi nara idenchara lituko lya lero bono nabangi nabali ngega bono bakira abanga abande bazinywa abande bayikaranzite ko kyalia bazinyurungi bako kolenjara ya baitirega bono na tutoko tebaiga bono ijuni kwoti nebwati mwezi miwaro yokurugwa isyocha bande no toko nyali report yekuru gavana yeito Zimbarati na kira bonto konya koteba ba minto na tutoko tebanya no twisting togende toko kolerwa atoerese mapema kuna nyali bali masaba ndubwati gavana aroro tutomanye nga duitachere buna abaiboli inde lyonzi esedekali yatusumbuige amalieta ngoro kwa ezina gezare nyabuto enali elieta lya tata bono ngumatinga kara twabogete mambia tora totigete abane bitume mejisese chikoira tubwata abane bingwara togotera kansinga tigatumya kiembase lya konya abana bande twamana goita twamana gotebunga keroka ekara togwaka chikura togwake getuo ango ne binto tware korenterwa ekara bino bigana makana bakoiru boire enteru bakanyomba eine iswe beterreti abantu bande tora computer ya turustiki makosa ngatiri gwaka kura muna injenye kwanere bakangaruweke bande nane tebungwaka makanda base ina kanyora bakabono igonda mbande tayogonte binga kinkanyora bono timati ngo gambanere enera bisere ground bono kero chiko rwerukeroka eketwara gotebi gutobange twari ne pigipigi korumoizo bana iga nande kero kabangi kero ari nyamira onya chiaga na nyamira yake kura mbando yaire asama lieta masirini kesi kuruchuni ward macha chumbi igona igeta saa 12 ya mampia soera ini kenda ingo ikamo sacha manyago chato tenga torori keroka nyamira tuguchia osembwe mbande turega koruma bitu chande gete intunduri koriera njoke morero mbwe mbande tore tukurara omusike Zimbarati ora na masikane tutasare kasore kamito sasa tubekero mwana ito insembande amasikani asareke chifamu tore taru ntori korwane bamba kamambia tukurara ne chitochia tuganyeta abana baite barisi kutuachane kirenga kitokora nekero boga ila tokobera ntori kobera ndonsi buna bakungu ni tutoibona Oyo kabero muwaziri w'obulendi bwaime Dr. Fred Matiang'i olero kubuulya kwobomo n'omulembe ase abarayi bagisiasa Aukwana semisa yoko musabira nyagusira mugina Teresia Homoke oyole mambo mwabo musenata bwa county ya Kisii Richard Onyonka niko bono muske Matiang'i haerabuna omoyega oyunigo obwenda te 40 abarayi bonsi na kuonekia omulembe igati igesaku kyomugusi. For the many of you leaders who are here from Kisii, circumstances such as this have brought all of us together. On Friday, when we go to lay Mama to rest, it will be an opportunity for us to demonstrate the maturity, the responsibility that is characteristic of all African communities. And to echo what Mzee Ngeri has said here, we have all been brought together, regardless of where we come from in terms of our political thoughts and positioning, by the sleeping of our mother here. So I look forward to a peaceful, respectful, decent send-off to this mama, and most importantly, an opportunity for us to start thinking hard about how we strengthen our togetherness as we move forward to build this country. Toskabosyo mancho murigeria serikali yense ya Kenya niko bono ya chakire bene umuroberio bokora e campaign yo komoko bokomo na chebina Susan Njoki Ndungu uyo gochia koria gochorwa buna homonachi ebina haseke gambero ekenene yense kya ICC.
Okwana senyombe nene yoborai igasomo chyo Nairobi rutonigo ainikire serikali nechikumubwatesia Njoki Ndung'u asokoligia kwegwo kubokona barai bichinse oyogoyo oikeranwa amono mwaziri omonene Musalia Mudavadi omorai w'ibigambiro Justice Martha Koome. Today, Kenya stands before the international community not merely to endorse a candidature, but to strengthen the cause of international justice by presenting one of our most accomplished and distinguished jurists, the Honorable Lady Justice Susan Njoki Ndung'u. On behalf of the Judiciary and the Judicial Service Commission, I express our deep appreciation to His Excellency the President and the Government of the Republic of Kenya for the confidence and support extended to the candidature of the Honorable Lady Justice Njoki Ndung'u for election as Judge of the International Criminal Court for the 2027-2036 term. I am honored by the confidence of the Government of Kenya that has placed in me by nominating and supporting my candidature for the election of Judge of the International Criminal Court for the year 2027 to 2036. I accept this endorsement with humility and gratitude, proud to do so as a Kenyan who has dedicated her professional life to the service of justice and the rule of law and the protection of human rights. Wikira bumwanchi umurigereria no to wikira mwaeli obo kumurikira mangana magia obotko obuarero kolinde to kuganeri botko borobia kegima chiliane Kerubo Frida na nche korokwa Clinton Ndigi Barnabas Ondari Kelvin Mugoi na boigo Miss F na bato kone kone kya marigene chibicha gochara senche ringenya saika wanjanande tomira na sembeo. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umuguse.